Һаумыһығыҙ, эфирҙа яңылыҡтар хеҙмәте эшләй. Студияла Альмира Ишҡатова, сығарылыш хаҡында ҡыҫҡаса. Төрлө туҡыма, тәңкә һәм мәрйендәрҙән ҡул эштәре. Ҡаланың халыҡ мәҙәниәте һәм ял үҙәгендә сираттағы күргәҙмә асылды. Башҡортостан үҫеш территорияһы, эшҡыуарлык, экология, тел һәм мәҙәниәт. Сибай ҡалаһында бөгөн ошондай исем менән фәнни-ғәмәли конференция асылды. Сибай институтында үткән был ҙур саранан Айгөл Хәмитова. Эшлекле форумда республиканың һәм Рәсәй төбәктәренең район һәм ҡала ҡоролтайҙары рәйестәре һәм уларҙың урынбаҫарҙары, фән һәм мәғариф ойошмалары уҡытыусылары, ғалимдар, юристтар, тарихсылар, фольклорсылар, лингвисттар, әҙәбиәтселәр ҡатнашты. Бөгөн территориаль йәмәғәт үҙидараһын үҫтереү, халыҡты эшҡыуарлыҡҡа, кәсепселеккә йәлеп итеү, инновацияларҙы ҡулланышҡа индереү кеүек мәсьәләләр көн үҙәгендә. Конференцияла был темалар 7 секцияла ҡаралды. Тағы ла бер секцияның темаһы ерҙәрҙе файҙаланыу, уларҙы һатыу һәм ҡулланыу. Бөгөн Сибай ерендә бөтә Рәсәй конференция үтә. Конференция бик актуаль проблемаларҙы бөгөн күтәрелә. Башҡортостандың экономика күтәреү буйынса, эшҡыуарлыҡты үҫтереү буйынса, үҙебеҙҙең экология йылына бағышланған һәм үҙебеҙҙең телебеҙҙе, ғөрөф-ғәҙәттәребеҙҙе һаҡлау йүнәлеше буйынса. Әлбиттә, был конференция ваҡытында беҙ яңы ҡарарҙар ҡабул итергә тейешбеҙ. Һәм дә беҙ үҙебеҙҙең телебеҙҙе һаҡлап ҡалыуҙы, үҙебеҙҙең телде уҡырға ғына тип түгел, ә ул башҡорт теле, аны белһәң, донъя күләмендә эшләгәндә, ниндәй аның әһәмиәте бар. Ул башҡорт телен белһәң, рус теле белән бер рәттән, инглиз теле белән бер рәттән, тормош экономикаһын ҡорған ваҡытта ниндәй ул әһәмиәтле, ниндәй милләттәр белән бәйле. Үҙебеҙҙең ғөрөф-ғәҙәтебеҙҙе белһәк, башҡа мосолман илдәре белән бергә эшләгәндә ниндәй эштәр башҡарырға була дигән әһәмиәтте күрһәтергә. Нимә өсөн ул башҡорт телен бөгөн белер кәрәк, аны өйрәнер кәрәк дигән һорауға беҙ ошонда практик рәүештә беҙ анда яуап бөгөнгә табырға тейешбеҙ. 21 быуат һәр бер халыҡ алдында бик зур масштаблы маҡсаттар ҡуя. Сөнки глобалләштереү мәлендә халыҡтың маҡсаты ла, бара торған юлдары ла бик зур, мөһим, глобаль рәүештә булырға тейеш. Ошо көҙлөктән ҡарағанда Сибайҙа үткән конференция экология, финанс мәсьәләләре, математика, химия һәм башҡа мәсьәләләрҙе бергә ҡушып үткәрелеүе ифратта актуаль. Сөнки барыһы ла бергә кешенең экологияһы ғына бәйле булһа, тәбиғәткә лә бәйле һаҡсыллыҡ, улар барыһы ла шул кешенең үҙ янында булған донъяны күҙаллауына комплекслы рәүештә, уның барышына комплекслы рәүештә, милләттең үҫешенә комплекслы рәүештә иғтибар кәрәк һәм уны шундай алып барыуға дигәнгә 21 быуат хәҙер шундай талаптар ҡуйҙы һәм иншалла Урал аръяғындағы ғилми үҙәгебеҙ дип һаналған, ысынлап та ошондай юғары кимәлдәге беҙҙең институтыбыҙ, Сибай институты ошо конференцияны ошондай комплекслы хәл итеүе бик актуаль һәм алдынғы күренеш. Ойоштороусылар әйтеүенсә, тирә-яҡ мөхитте һаҡлау, халыҡҡа хоҡуҡ нигеҙҙәрен өйрәтеүҙә айырым һөйләшеүҙе талап итә. Бынан тыш, тел һәм әҙәбиәтте өйрәнеү, тәржемә мәсьәләләре, башҡорт телен популярлаштырыу, башҡорт халҡының рухи һәм мәҙәни мираҫын һаҡлап ҡалыуҙа ғаиләнең, мәктәптең, дин һәм киң мәғлүмәт сыраларының роле кеүек темаларҙа ситтә ҡалманы. Беҙ Сибай институты белән һәм Сибай ҡала хакимиәте белән бөтөн башҡорттар ҡоролтайының башҡарма комитеты был ғилми-ғәмәли конференцияны ойоштороусылар булып тора бит инде. Һәм әлбиттә беҙ бында төрлө йүнәлештәге темаларҙы, төрлө һорау проблемаларҙы ҡарау белән бер рәттән Урал аръяғы регион райондарының ҡоролтай рәйестәрен, уларҙың урынбаҫарҙарын да саҡырҙыҡ был сараға. Сөнки төштән һуңғы секцион занятияларҙың береһе тап ҡоролтай рәйестәрен һәм урындағы ҡоролтайҙарҙың эшмәкәрлеген әүҙемләштереү буйынса ҡараласаҡ һорауҙар һәм был йәмәғәт эшмәкәрҙәре өсөн беҙ үҙенә күрә уҡыуҙар үткәрәбеҙ. 2003 йылда барлыҡҡа килде беҙҙең Башҡортта Йошкар-Ола ҡалаһының башҡорттарының ҡоролтайы. Шул уҡ исем менән йөрөтөлә. Унда башҡорттарҙы йыйып, үҙебеҙҙең башҡорт икәнлекте, башҡорттар бар икән дигән һымаҡ, урыҫлар әйткәнсә, есть такая партия дигән һымағыраҡ төҙөргә тура килде. Ни өсөн тигәндә, инде Башҡортостандан килеп анда эшләп йәшәгән татарҙарҙы ла, марийҙарҙы ла ошолар башҡорт икән тип беләләр. Башҡорт
дигән һүз уларга ни генә инде географик һүз күп кенә булды. Аны шуны юю өчен инде корылтай төзеп, шунан үҙебеҙҙе күрһәттек инде бөтә сараларда катнашып, үҙебеҙҙең республика сараларында ла катнашабыҙ. Корултай вәкилдәре махсус ҡороға йыйылып, ауыл биләмәләрендә беренсел ойошмаларҙы булдырыу, дәүләт һәм муниципаль власть органдары менән берлектә эшләү, халыҡты йәмәғәт эшенә йәлеп итеү тураһында һөйләшергә йыйылды. Конференция йомғаҡтары буйынса йыйынтыҡ нәшер ителәсәк. Айгөл Хәмитова, Радмир Иҫәнғолов, Любовь Карпова, Яңылыҡтар хеҙмәте. Яҙ айы яңы һулыш, яҡты төҫтәр, яҡшы кәйеф менән һуғарыла. Ошо мәлде ҡул эштәре буйынса оҫталар яҙғы кәйеф тип аталған күргәҙмәһе аша еткерергә булды. Шулай уҡ был сара тағы ла мөһим бер ваҡиғаға арналды. 2014 йылдың тап ошо айында Ҡырым һәм Севастополь рәсми рәүештә Рәсәй составына инә. Бына ошо ҡыуаныслы байрам кәйефен ҡаланың халыҡ ижады һәм ял үҙәгендә урынлашҡан ижади эштәрҙә күрергә булды. Күргәҙмә залына инеү менән сағыу төҫтәр ҡулланып эшләнгән әйберҙәр күҙгә салына. Ҡыш айҙарын бушҡа үткәрмәгән оҫтабикәләр был сараға үҙҙәренең ҡул эштәрен алып килгән. Ултырғысҡа түшәктәр, яҫтыҡ тыштары, ҡорама һәм кейеҙ келәмдәр, биҙәүестәр, милли кейемдәр, ҡурсаҡтар, картиналар, былар барыһы ла күңел йылылығы һалып, үҙенсәлекле һәм ҡабатланмаҫ итеп ижад ителгән. Күргәҙмәне Сибай һәм Баймаҡ ҡалаларының биҙәү ғәмәли сәнғәт клубтары ағзалары ойошторған. Шулай уҡ Сибай төҙөлөш һәм сервис колледжынан ҡаланың йәш әсәйҙәр төркөмөнән ҡатнашыусылар булды. Һеҙҙең барығыҙға ошо матур залда күреүебеҙгә бик шатбыҙ. Ысынлап та йылда март айында яҙ башында беҙҙең күргәҙмә залында ошондай матур күргәҙмәләр үтә. Хатын-ҡыҙҙарҙың ҡул эштәре балҡып тора. Быйыл да беҙ был саранан ситтә ҡалманыҡ һәм бик шатбыҙ. Беҙгә быйылғы йылда беҙҙең ут күршеләребеҙ Баймаҡ ҡалаһының ҡул эшселәре, матур хатын-ҡыҙҙары килеп ҡушылыуына. Борон ауылдарҙа кис ултырыу кеүек матур йолалар булған. Унда ҡыҙҙар, килендәр һәм инәйҙәр кисен йыйылышып балаҫ һуҡҡан, сигеү сиккән, бәйләм бәйләгән һәм башҡа ҡул эштәренә бер-береһен өйрәткән, кәңәшләшкән. Бына ошондай аралашыу һәм ниндәйҙер ҡул эштәренең серенә төшөнөү мөмкинселеге бөгөнгө күргәҙмәлә лә булды. Бында килеүселәр һәр эште ҙур ҡыҙыҡһыныу менән ҡараны. Гүзәл заттар, бигерәк тә боронғо башҡорт кейемдәренең атрибуттары булған селтәр һәм ҡашмауҙарға ҙур иғтибар бүлде. Ҡайһылары кейеп тә ҡараны. Бер йыл эсендә беҙ иң беренсе түшелдеректәр эшләү менән башланыҡ инде, сөнки уны беҙ үҙебеҙгә иң беренсе маҡсат итеп алдыҡ, шуны өйрәнеп эшләү, сөнки ул беҙҙең борон-борондан ата-бабаларыбыҙҙың килгән ҡомартҡыны беҙ тәрбиәләргә тип үҙебеҙгә маҡсат алғайныҡ. Һәм шуны эшләп, бөгөнгө көндә төрлө төрҙәрен эшләйбеҙ, заманлаштырып эшләйбеҙ һәм бик халыҡҡа оҡшай. Төрлө халыҡтарҙың милли кейемдәре өлгөләре был залда түрҙән урын алды. Үҙенсәлекле коллекцияны Сибай ҡалаһының төҙөлөш һәм сервис колледжы оҫталары әҙерләгән. Һәр милләттең ғөрөф-ғәҙәтен сағылдырған, матур, бай һәм файҙалы күргәҙмә бер кемде лә вайымһыҙ ҡалдырманы. Ойоштороусылар әйтеүенсә, ошондай яуап сараһын улар Баймаҡ ҡалаһында ла үткәрергә самалай. Альмира Ишҡыуатова, Радмир Иҫәнғолов, Гөлгөнә Рыҫҡилдина, Яңылыҡтар хеҙмәте. Ҡаланың еңел атлетика буйынса спортсылары киң даирәлә үтәсәк спорт сараһына әҙерләнә. Аструм Сибай ярым марафоны Өфөләге халыҡ-ара йүгереү сараһына әҙерлек булараҡ үтә. Унда ҡаланың ғына түгел, тотош төбәктең спортсылары ҡатнаша ала. Ярым марафон тураһында тулыраҡ хәбәрсебеҙ Данил Алибаев. Башран йүгереү ярыштары Селия сектарында ойошторолған ярым марафон 23 апрелдә үтәсәк. Башҡортостанда был эстафетаны Сибай тәүгеләрҙән булып ҡабул итә һәм ул Аструм Сибай ярым марафоны тип атала. Был сарала төрлө ҡала һәм төбәктәрҙән килеүселәр ҡатнашасаҡ. Ярыш 3 алыҫлыҡҡа ҡаралған: 2, 10 һәм 21 саҡрым. Йүгереү трассаһы ҡаланың Үҙәк майҙанынан башлап, Ленин урамы һәм Таусылар проспекты буйлап үтәсәк. Ойоштороусылар әйтеүенсә, ҡар иреү менән йүгереү юлдарына махсус сертификация эшләнә. Бынан тыш, һәр ҡатнашыусыға номер һәм чип бирелә. Ул йүгереүсенең теүәл ваҡытын һанап бара. Шулай уҡ старт йыйылмаһы ла ҡаралған.
Унда ярыштың логотипы төшерелгән рюкзак, футболка, брошюра һәм башка кирәк ярактар тупланасак. Ярышта катнашучыларның һәр беренә дистанциясына карап медаль тапшырыла. Еңүчеләр 6-нчы урынга тиклем бүләкләнә. Астром Сибай ярым марафонда катнашырга теләүчеләр sibay.ran сайтына инеп теркәлергә тиеш. Ошоның менән беҙҙең бөгөнгө сығарылыш тамам. Барығыҙға ла тик яҡшы хәбәрҙәр теләп, мин һеҙҙең менән хушлашам. Һау булығыҙ!